A si ngoho uri vhutshilo haṋu ho ṱanganana hu na zwiṅwe zwine zwa kho tshimbila zwavhuḓi zwine ni khou fanela u vha na dzi ndivhuwo kha zwenezwo zwine zwa kho tshimbila zwavhuḓi musi ni tshi kho dzudzanya hezwi zwiṅwe zwi sa kho tshimbila zwavhuḓi, na dzula no sedzesa kha zwi sa kho tshimbila zwavhuḓi ni ḓo sala ni kho destroyer kana ni tshi kho tshinyadza kana ni tshi kho humisela murahu zwine nga tshiṅwe tshifhinga zwi kho tshimbila zwavhuḓi. Zwino muthu ndi ya maintain zwo no kho tshimbila zwavhuḓi ndi tshi kho dzudzanya zwine zwi sa kho tshimbila zwavhuḓi a thi ṱanganyisi mafhungo anga a thi ri musi ndo sinyuswa nga zwiṅwe nda vha ndi tshi kho hamba vhathu nda vha ndi tshi khou haṱavhanya vhana ndi tshi khou haṱavhanya mufarisi, ndi a kona u fhambanya mafhungo uri hezwinoni zwine zwa kho nndina a zwi yelani na zwine na vhaṅwe vhathu vhane nda khou tshila navho, arali ndo dinwa nga mugede a thi vhi ndo dinwa nga mukene ndi a kona u fhambanyisa mafhungo anga.